straight out of Miami. Yuh understand? And she fund di party. Some a unu don't even know nobody a Saint Elizabeth. And Scillonian people a pay fi har 9 night and she don't even deh deh. This yuh call scamming. Hey! How mi pussy taste? Ice cream. What kind of flavor? Bredda, yuh too craven, and di pussy nuh fi treat like food, hear yuh. Yo, nuh gone too far now. Nuh need fi ease up off a Squad, yuh know. Jah Know Star, Gold God go Squaddy song. Yuh see mi? And wi a go talk about dat inna dis video. And a whole heap a more mix up ting, cause mi a see here seh Ministry of Health is like Ministry of Health see Ministry of Security a gwaan wid a bag a tings. See Squaddy a gwaan wid a bag a tings, yuh see mi? And di man seh, "No, Squaddy, yuh cyaan a gwaan so, mi a go join in too." So di man go so booms and see seh Squaddy go inna jeep back, him feel fi go inna ambulance back. People, di man hold it inna di ambulance back and deal wid it away. Jah know. But di streets a talk. Di streets a seh, "Ambulance bwoy, yuh need fi go a Squaddy college." Anyway, wi a go talk bout dat and a whole heap a other topic after dis. Haffi give him a promotion. No man nuh suppose to name pussy and still a constable. No! Unbelievable. Pussyclaat. Yeah, yeah. Chaddy Murray, I'm your biggest fan. What a vibes. Chaddy Murray TV. So people, before wi go inna di main topic, yuh know seh CDC tek wi fi idiot, CDC tek wi fi fool, CDC tek wi fi one big poppy show. And for those who don't know who is di CDC, that's the Centers for Disease Control and Prevention. I don't know where di prevention come from, cause it should be CDCP. So di CDC shares tips on how to survive a zombie apocalypse. Tell mi if dem people yah nuh tek wi fi fool, no man. Wi done have corona deh and dem people yah tell wi seh wi need fi prepare fi a zombie apocalypse. Now, unu ever watch dem likkle duppy show deh, dem likkle zombie show deh weh people just a mad and a bite people and dem a turn and dem so? Basically, a dat di CDC a seh can gwaan, yuh know. So is it dat di CDC know something weh wi don't know? People, wah yuh think about dis whole zombie ting? Yuh think it can come to reality? Yuh think it can come inna real life? Like, yuh think seh, like how corona deh bout now and everybody haffi deh pon lockdown, yuh feel seh it's gonna come where zombie a run round and a bite people and dem ting deh? I don't know, but this is a legitimate government organization. A dem respond, a dem a run di whole corona ting. A dem dictate wah fi gwaan within di corona, di prevention method and all sort a something. And yuh a tell mi seh dem release tips on surviving a zombie apocalypse. Di world is coming to a end. I've seen it all. Ready? All right, this is Soleni. Remember, the 4th of March is, the 5th is my birthday, but mi a keep my birthday and my 9 night, the 4th. People, not even Bro God coulda stop Siloni birthday slash 9 night. Jah Know Star, I'm gonna share with you some clips of Siloni party. And mi a beg yuh, please, please, please do not tag Andrew Holness. Wi nah show him. Wi nah show him, zeen? Because wi don't want no animosity. But just look at Siloni party. I follow you to the moon and the sky above. Father God, as we come before you tonight, we want to put Sileni and her son before you in the name of Jesus. Lord, you know where Sileni is coming from, and you know where she's heading. So right now, I'm asking you, Jesus, to just bless her forever and evermore. Amen. Bless. Di birthday, so di plan fi di season, yeah. She nuh tell about di Barbados birthday yet. She have a birthday pon a small island. Wi nuh hear about it. Big up everybody weh support Siloni, 'cause yuh know it's something already. Yuh get to mi and seh everything good. No, mi could beat dem out, man. Salam. Mystery Lady, oh God, Mystery Lady, straight off of Miami. Hold on, hold on. No, man, press play, man. Straight out of Miami. Yuh understand? And she fund di party. Some a unu don't even know nobody a Saint Elizabeth. And Sydonia people a pay fi a 9 night and she don't even dead. A dis yuh call scamming. Sydonia, nuff a dem see yuh change yuh outfit and dem start grudge yuh. Sydonia, di man dem a circle yuh like shark. Sydonia, more yuh feel dem waist to mi. Sydonia, dem two man deh a go round, go round, yuh feel dem waist. Feel dem waist, Sydonia. Feel dem waist, if dem nah no gun, run dem, cause what? Hold up yuh candle fi mi, please, and thank unu very much. Cook today. All who a wait pon di food, it nah share till 12:15. So if a di sprat and bread unu come from, unu better stand up and wait. But in di meantime, between time, yuh find mi bredda? Cause Lord of Jesus Christ, man, watch how wi a cramp pon all bad mind and pagan. Psalms 32, Psalms 38, Leviticus 4, Deuteronomy 7. Mek wi shine likkle light pon iniquity worker dem. So people, right now di ladies dem grade, Ministry of Health worker a C minus. Dem a seh bredda nah gwaan good, bredda just deh deh. I don't know, yuh know, di ladies dem a seh so. Yuh see mi, a di ladies dem a seh dat. Dem a seh Squaddy get a A plus, flying colours and everything. But right now, Ministry of Health weak. Dem a seh Squaddy a leak. I don't know. Yo, a who a go round a leak dem video yah? And people, if yuh don't know wah mi a talk, there's a video circulating on the internet right now with a Ministry of Health worker or alleged Ministry of Health worker, cause wi nah hear no sound or nothing like dat. But di Ministry of Health worker a full him belly wid rum and raisin ice cream. Jah know, star. But dis Ministry of Health worker go inna di ambulance. Him nah practice no social distance. Him nuh fraid a corona. Him nuh fraid a nothing. Him just a go inna it, a go inna it, a go inna it, a go inna it so. Jah Jah. People, is it dat di females dem feel like a now a di perfect time fi release anybody video? Like dem feel seh, yuh know seh a perfect time right now fi release a video. Mi a go release a dutty bwoy video, yuh know. Yuh see mi? Cause all of a sudden, video just a drop left, right and center. Who a release dem tape yah? Dem gyal ya wicked, dem wicked, dem wicked. Dem gyal ya wicked, dem wicked, dem wicked. I don't know how dem so wicked, why dem so wicked, but I know seh dem gyal ya wicked, Shawnee B. A lie yuh a tell, man. Dem gyal ya don't wicked. Release di bwoy dem. Chad, oh, Chad, yah be a foolishness yuh a gwaan wid, yuh know. Be a foolishness yuh instigate. Anyway, it's your boy DJ Chaddy, and don't forget to check me out on Instagram at I am DJ Chaddy. So that's at I am DJ CHADDY. Don't forget to leave a like on this video and comment in the comment section and let me know what you think about the topics we discussed today. And as usual, you know, people, as usual, do not message me and ask me for the video. Do not DM me, for God's sake, and ask me for the video. Mi not sending it. A matter of fact, I don't have it. I don't have it. It's your boy DJ Chaddy, and I'm out. A one way, and any other way a di wrong way. Mi gone.